Sonsi khai ka ching hon pena jok alang litum akhai sami ki thia fai stami haladak chapaklang nai lepen ke amhang ke theka fai stami alang litum hadak chapaklang ponang jila puson alang litum abang ke khai phan ka ching hon onga jene la puson tibon sami litum arleng atum bange litum karbi tum bang ke kopilo putang de kon nasi litum bange pini unlo kon nasi litum bange la puson khai ka ching hon dolo la dag litum mithang karbiang long long sita bang a khai phan dulu butang te la bange dolo la bange haladak bang tuma dimis te long bang te bang khai phan dulu butang te alang litum amithang kurs tami chipon da tik stami la dak bange mane inut pen bahini ansi chipon long athe mane kopio porlo butang te haladak bange bang a khai tum phan arleng kurlan dun de tigan ke amithang kurdun de tigan bang ke alang litum vorengang hoi ta long dun de lapen ke aka prek thang sami alang litum long dun de stami ladak bange kupi si chiplang da lo butang te ladak bang ke arleng khai phan le du de des sami voreng avar sai bang stami ke long lo lapen ke aja sami cherai dun long la pusom si mandet duk ngasini li thanang tung bang ke elitum khai bang ke elitum bang ke ching honang ji lapen elitum khai tum sami pinang anatum towara kung alom sami towara rai ke dudun pen elitum hithi kulat kang pudun hai hui bang che therak pik tik tik elitum karbitum ako ajak apane dam pen ajak tum phane sitami karju dam ta mane kulalong do mane penilong kamchong dara tum phan samani li arju dam hot pen ladake nang li si claim no ma nang li hempul ma tame ajak tum bange amithang hempul vex tame ajak tum bange chithana hidet pen jo kali pula puson se ajak tum ge chithan ako ajak tum bange penang anariso tum sita bochar long same han hai hue stami kechu joram han same kathera peri ke jorn punon mate hotel dukan restaurant lapuson kikim dum ji puphan ritumar leng tum bange therak pik lapuson ke claim masi thek the aning masi hang he lapen ke arleng amuni phansi ni nanina na kem op kachu ven lu pu bange thek long le pinlang tauna jo ni lang dam bom na ni kem op ke roi bang dui mo lo ar im thang arleng ni thek long le pinlang ku people of tang te ili tumar leng tumamuni tangke katherak si aningar lupen ke matha long lu chokpot laso kaphere katherak che war thak de penaposi il tumar leng tumbangke kopilo tang te lahai bang ason business ahi bang claim dun hai lahai bang aso sa bang akethe nangi ajason ta akethe nai aso akethe nangi kecholong nangi po amasi aprang pen
Karbi Anglong tum masih la party cetak dak dak dah. Apranga order dulu lo bang. Ni siya ke the chelong na impun. Ana song dulu non ilitu mo Karbi Anglong long matha dam tha. Politician a song datakali. Politician a song datakali. Ko ana song ni dutang lo ilitum a Karbi tum along. Arlo song da ko ane dulu. Lo Charlie a song da ko ane dulu. Ako Karbi nim supi mara song da ko ane dulu. Kopi pia song ne ke ong tu ke che thandang tung tin. Nana song ke ong sitami hempre ke hang song bange. Awi hemprek is song ni atum anjong si nya lia prangpen summit han lo is song vet hang damret hemprek bange ha parliament long ha pene Guwahati long ha hang damret ha sam assembly long bithe hang dun tapre is song vet ke hang ko not pensi bang hemprek saminang pupomti ako ningkan ko ani peni boy hang namrai chale jong si ke hang nang pute hang par sik thek nang lapen ke hang abat tai paru andam nang an istami an ip lutang te hemprek ke konasi bang ke joy kepen ke long po hemprek ke do ta isia kisung do ilitu Karbi phan bange nili matha vera lam lage nang litu matha ne matha thene isi non hemprek long dat pen bang bang ke imethang arlingtum ajas sami cherai long pula bang mute to hoglo sami cherai long lab jima long lab le jima la bang solam sami matha me mi non council ke do teng bate kuna si hemprek ke long darling tum cherai long lab pamte la solam ta matha me mi athe mane aprang nangli tum chingi taha Karbi Anglong non ke Karbi Anglong ta council de ani nangli bomlo la so prang sinili pachini po council ke long cheng cheng hudalam nili pachini po so te Karbi Anglong council ke long cheng cheng hud bange ku pilo blutang te hala so hud penangana department bange dolablo non bange hasoga department dolablo pule pudeta choglo non bange lage keja kethek thi keja monit tumbang hako inglong rit ke do monit tum pinagaman ja thek sedet lasi kopilo blotang te district ke long cheng cheng hu bang ke vorenga war size tame adon ke dam si vorenga war size tame kachu sodam aso bange la sohut bange ni phutum stame nang thanwer sikai si pen same arnisia bajar abangke ahan asang angton sido laptik tik la solam nang than hako hud bang se cabin ko anta chokdet pulam bajara ahud akai hud hala sohud bange kopilo blotang te sakuri mete voreng war sai same ahem dam si kachu sodam bangla puson hen lo nitumalong LP teacher apana pozo nangli nang claim dun tha nangli nang claim dun non la sona a department on la sona pozo nangli claim dun non arleng hijan jan hasut ke arleng tum sami ke charlie lan an lage do pics tam gali ajek tunge photrok ajek tum ke cap
sir ke banta ke long chitoro college dun tum an sami first year second year an hala suhut ke pli phot trok pen sami voreng avar sai bang hala suhut bang long lok no te bon sami nona kailang je nona kailang BMA pass estami jonghele council amunit ke do atumolong jonghele king chor dom sitami voreng avar sai bang long masilong thuthi ago penangan department bangke asam asor si pondelo penangan department asakuri bang Karbi long long bangke appointment pi ini athemone hat dispur sidam nang koglo le tum Karbi tum sita lasin non district hut pen sami chipang tang kringun e lituma Karbi ang long tum chipang tang rakun e pulutang tente hempreg long det pulutang te ente koson bonde phalang no dak lagi hempreg le long lok sita jong sini non jong sila puson ke jog lu jong si non la pu council cari bom pulutang te lagi power phagang jang bang khang pa luthipo wo sakurgi claim sami sakurgi claim an seta kathe pendang lok aso sans tamir leng tum cholong dun de bang khai phan paluthi ako range of revenue circle atum sami bang khai phan long likki jorma ke jom ekdom dhama dhum bate lagi ko nalo kar bitum la bang e ching thur dun po lai ki vir po na bene Karbiang long puge amen chot pu kar bitum hangi mokela anta amen anta paprai dak jima pula anta ni fereduk ahot pene lan sami fereduk tik councilor sordom bhan ni lan matha tha councilor sordom bhan lan matha pen nili a bill life ta wang nang kok tik ne bill life ke nili ke wang jining hang he la pen la puson hai ho lam sami nili ning jay sami nili ning hang he sami ning jinang kok lo athe mane ning jinang kok athe ku pilop lo tang de nili sami no da Karbi le pen nili sami khai phanching hondu nili megang denalong nili khai dam phan kachin nek ka holu kisung ke bonili lang duning tungte mekri buprup te ingin sodun red lapen nili sami kirab dun je phana ja kong of that te lapen leson se batai nili phan sami ni ningar lo long nili phan arnam bang ilituma Karbi khai phan che thanangji akai sami ningar lo bang radate thanang ni lo jonghele than stami akilu woktom ka kilu da khai batang da pola lu wok lo labangke na hok de nang pa vir da nang pholing ba pho nang pa che plang ling ba che plang nang nikai ni mithang phan che lang pu nikam ne war sai ni che lang pu nili akam nili kang dadang je paisa nili chong dat po nili chipa plang ni bang nili chipa plang po nili chipa ching thur ni bang nili chipa ching thur po nili bidi do te nili si bidi do nili paduna nili re ret putang te nili akire bang ni bang atum anpar nili re dolo re set nang po ni pena perang akire nang donang ni pusom si ni tala som si akaprek amunitum ke matha son thak si ni rita la son thak si matha bomno te bon sami ga batai sami nili ningar lo pipolone arleng to makai phan isi ining kachijin so isi wang da tek la pen ge nili kachirab dun jinili ning hanger re na puson la pen ge isi bang ge pilo batang de Karbitum phan pilo te lams tami ningar lo pen thaning tung ara re nang pa thaning tung ara re la puson do ko la puson do ko pena joini sinili
an parke kopilo botang te FB live sami wang lo la pen ke than sami pachini ni lo stami non bang e nili bang e la puan stami FB live ke do pen sami nili bang e la bang sami un elo bon poson se ako nili ningar sami mathalo ni mithang mat si kupine isia song do pen nili mithang masi memoram dam chipi dam pen hadak chingki che than pen che bhong nang bon puan se nili than in check nang bon puan se nili non bang ningar lo stami wang sami kilu dera tum phan bang jong hele than sami un e pu bang nili chini lo sami in ning long do thek the ong lam se peni paklang dak lang nasi non nili ki puji po bangela bangso ilito makarbi tum non la bangso district council ke do unchira hose la bangso isi councilong isi sidul mate travel atum la bangso karbi tum isi ron chiselam nang ji chiselam nang po la pen ke ilito makhai tum phan des chelang nang po pen khai tum phan ta ajara war sai sami sunu sukleng mate arleng tum ke sunu sukleng lo blotang te lake ahem ke pathirie bang lo son dak taxi sunu sukleng bang ke litum ke karbia khai hen lo karbia rat hen lo na si non karbi tum district long MPCM em ke do bom hosi elitum non karbi tum bang ke elitum karbi jan chelang lo nang pusi neli ke pudam ji pu bang ke abo ajara war saile dosami chipilo nang pu nili pudam ji pu bangge athe mane hemi isivelo protang de korte ingjir epo pinu ipu e ong kadogo bela dak do laplo ong sare osa chetong rapelo protang te kadogo besami phawo lin lini wan pen chutun lo protang te ladak ok an ke chu hor ke jum samilitum chethak kra ji chebat kra ji la puson tak tak si nelitum na bangso council sa mesi hemi humlo la bangso hemi hum lo la si hem preg nang ji pulitum ke pu verlo non ke hem I hum lo sitami non bangke la bangso hemi hum bangke litum a karbitum hen lo la bangso along li sitami litum karbeng long hen lo sami non mat bangke hem preg do delang la si elitum la bangso hemi hum karbia khai alama ki le ka preg aron le ka preg atang le ka preg elitum arje le ka preg la si litum ke hem preg do nang pu elitum ke pulo la son thak thak si kopilo batang te korte yang bong jok setami korte hijan jan dora pusami long lejong si thedung lu batang te korte tum ansami hem prek dolap nang dolap nang pola bang karbi tumaron lo along ason lo long le thedung lo batang te chet setami chet prido te bang pri phane chet thakrai po lapen ke ako la tumasomar do tulub dangte ako khai ke pachan je fan ako kopilo dangte ako kapre ka dimlong stami pakap thupom ako chet thak thupom nasini li thandam verji pubang alambang la puson henlo nili ke than tang alam an masabor wasprui pol an ver henlo Karbituma population pen mute bang akhaya population nang ongmu athemane akaprek adet akaprek akhai akaprek alamatum silitum karbi ang longlong nang cherai pen voter list along hai huilong amen kache thap do pen joksi karbi population pen mute bang akhai akaprek population si ongmu laloi sibangke lapen ke itum northeast state along ilitum bang kapreka khai phan ilitum thek dam long lo putang te amethang adera khai phan lapuson alang litum ka chinghon inoda bang kaprek arunachal mizoram mate silong mate mizoram ajol manipur lapuson ilitum northeast state angbong lahai akhai stam ilitum
Karbi phanle nang do non bang kapre khai phanleng do non sami amhang ke pathek a population hai hu sami mithang adim de long si penangan padudul pen ke cha alang litum chawai joi lo busami alang litum hola dak sami isia phai long alang litum padudun lepena mithang adim de long sami alang litum voter list do lapen ke pan card aadhar card sami do alang litum hoda same kecu kecu phan rang tik asang mate alang litum stame hadak cooperative long alang litum stame haladak long same ration card long same amendo lapuson lapen ke lapuson thak thak si haladak ami thanga dim long amen do tang data pisame karbiang long mate samar lo lenang do same ladak same ilitum phan isi kopilo voter list pen card lapen aadhar card lapen ke ration card hai hu stami ladak sitami alang lituma mithang document zo lapen bange ngajaga tuma akar bp maratum penang ana tuma bangke kopilo polotangte akar bp mar pen kar bipotum sami apai bang khai pusitami alang litum kopilo apuar leng pusitami ajaga tum pen bangke neke bang khaya su puson si ke chipupu lapen ke jitu apu bang bang khaya apai bang ke arleng pi pusita somara tum bang ke neke bang khai pu chipupe neke arleng khai pusi jek tum bang ke chipupu athema arleng akur dum dada fi bang ke pini kedam tang ke tham tang alam bang lan si pinang andolo tapi non nili pajut sia phan lam than thu yi bang ke karbi piben karbi po tum samya jak tum wrong number kaching ki mate wrong number kaching ki mate kachitong hai hu alam si nili penangan alam aprang pen hakuhut pen story nili non thandet po tang den non arju dam det lone aprang unhut bange nangli tum sami penang an chini tahai halaso ke landline a phone si penang an dudu landline a phone si halaso ke dudu lepen landline a phone si you suspensi halaso hut bange kisso kun e mate don rap ka chingki sami alang letum landline pensi penang an ke chingki dam nang pisio long pensi lepen ke penang an haladak si poisa pinang lapuson sami lapen penangan ingkan si hinia phibang kecheng si nokia akipet klang lo unpersonal china company pen sami penangan chinese cell phone sami penangan klang lo la klang det pen afi hala soho to sim bsnl lapen ke airtel BSNL Airtel lapen ke Aircel hala suhut si solibom la kepet ke do unhut bangke siak kepen top up card ka chat happen koi thong kep lapuson lapen ke free call arni sinini lapuson afan ajek to ma card chat hap mate ajek tum bangke la fu chukuri dam lapuson halasu upchera husi penangan kecheng si huda bangke a wrong number bangke penangan chitong dam lo lapen ke wrong number penangan li dam lo lapen ke wrong number penangan chingki dam lo halasu hut hut penangan tum wrong number ke chingki karbiang long sami umplup lapen ajo kaching ki tum sami kachitong tum sitami hala sohoda to monang ke jabateng ekdom chethang pluban pin som si hakoko hod bang product lang hod dil po film klang hod son kopilo arlo sofan ke kat
kepang hu haladak se film long se klang cheng lo puson si bang penang atuman chathan lapen ke la suhut ke ekdom penang an pinsor lo su ke kat ekdom kang hu pumat si chon pro puson thak thak si hala suhut rong nomor kaching ki tum same chon pro chon jam lapen ke penang an tum bange bang so wrong pot right kali delo pot ajek tum bange aking katekok stami long pu hi ke amek bivi to hi bange amek vi to pini ajek tum ke sar pi maras mi long lo to ajek tum bange sar marsa mi chitong long lo to lobson ajek tum ke hemi pu sami chitong long lo to ajek ke okorjang sami hemi pu phandonang ko sarmar phandonang ko ajek re somadang hemi pi sitami wanang ko sarpi mars tami wanang ko bang ko mani pen kachikak tangar lo su pustami wanang ko lapuson napuson si amudalam bange hala suhut bange chon pro chon champen alam thi bange chethang plublu lapen ke la chethang plupen insam rilo non la depen a fie bange ko pilo batangte Facebook long a wrong number palilo a photo long bangke theg long aman also bang pinso bang chetong dam RJ ajak pen ya kaprek ko laben ke RJ la thorlo busami photo long bang lang misen amara bang reng lang no dak ko jahek tum bang pulo photo long bang lang no dak ma bang ke reng bang lang mi thuk pik manin che dog dalo pulo pasom ajek tum ka chethan se kaprek kaprek athema an tin se akopai ke tang kaprek kaprek pinagaman amala pusona ma nona lombang labang so Facebook pen ma disi messenger long setami message kachi chat mate ekdom ajo phirlo pomasi ajek tum photo kache hang video calling chingki la puson si ekdom plublo labang so wrong number bang so wrong number bang labang so plubo joini FB long amen kachi bidun jikeni single lang popo puke single kalipin labang ke ajek tum bange kupilo batang de kopai ka we bang pujinta kopai we bang lilo napuson stami labang so FB ke dukok pena jogli tum ariso jang pena ana Karbi tum same kana hoge sidam bange do dam thek long ni liba penang ana ariso kor jang tum bangke ning kache dok kache hang alam si ke matha bang abisi tumuchot ning kache dok kache hang alam bang abisi tumuchot amad ekdom kopi pilone ekdom lahai kopai kawe terang thopi pia terono timung lahai kopai kawe jangpo pipier lone lahai do tablam ning dug ning oi polam la dak klang lap alun long te ekdom chirumi mi alun alam story long anda lahai bang thek long lap tik lobuson mani ke ekdom ari ke chir rod ma chirolo blade pen lapuson ekdom manik ekdom kachepati po an ekdom pipilani mane kachiru nason paklang thap paklang pururalo nasi abisi bang ningse do kache hang na thu bang abisi chura namat lo kache langa ana thu bang ge munitum akai bang hengo daglo isi au future na thu bang ge isi bang ge kahing no dag iritum bang thek dam long log lo lapen ge nolom usumar aso satum sami kopilo prutang de android version of phone nolom ke android version long stami anu tin sami isia game bang ke pathu ke mi game sami dopik ladak mobile legend free fire on par sami ke ben beson penang ana game sami dopik lang nolom
monita tombang ke patu lahai ke patu hai hui ar su ke cingki hai hu ke cetong hai hui labang su ke cipang labang su lun ke kan lahai apan se abisin tres munaglo amat isi bang litum karbi tum phane akisung mimi ka pheri mimi alam thi bang lain lo je labang so council atum sami parlin parlo council along lo ka chelang amunit ke thek amunit lapuson ki matha thek ka chini lap lapuson amunit abang avidelo blutang de mo akai mo phiau vitum a future ko puson bol bang so ko matlo la bang so district council chelang po bang hai hu bang la hai la an interest abang ke la hai bang la an chipi pe that si bang ke amithang kam phan chelang loglo mithang akai afan akim mang afan chelang loglo athema plutang de ni the dung lo plutang de nu lo dak arleng ke the munit mandu ning arleng a khaipen mute ni silong do ni si chapam phul lam ning arleng tum phan ke tanong te ni ban si padoji arleng tum phan bange ni tolop si padoji la posom si litum bange na posom si banga kapra khai tum bange mang la silitum karbi khai tum bange siak ke mang du ning bange lan lo elitum lo ke 40 sami chepathek ning boreng war sali long le 10 sami kapre ka war sai chok claim pen sitami ilitum claim pen sami tum reng dun po lapen ke morni si phan boreng war sai sami chepalong du phan mateli tum morni si ke si det khai phan si karjap kluk ji songjapo ke japon abang anok be pu ke cheplang thu thek je phan la puson a phan sili tum mathaning khai ka chelang je phan ilitum akai kiluvok lo pot kilutum podonang hilik akrong le dam bom mane na ne talu long le dam bom sami ke jang dam lo pu sami pa jang dam ang rab du nang ne lo pathi tuman pathi bom na ne bang ke recho cholong lo te choglo po recho sitame ase pahia vedalo putang te bang akaprega recho bang si ara labang so recho phandame pathi lot po ase pahi jong si kom he krutang la so ase pahi ban samme pathi lot po ako ase pahi bang same ame thangar leng khai ka li bang khai prutang te cherab ren se labang so dim bang e bang khai che cherai dat po la sini ki pu pang barda ma lam bang ge labang e si recho he ma lam sitami labang ge la ituma district council alam sinili pudam bom no dakta si recho hem poson no la dakta elitum akhaya we bom areng theta we bom bang khai do bom prutang te areng thetum bang nang lut bom pul bang e nang lut bom po council nang lut bom po an parsa me civil zo ta lut bom bol ke aro long ta lut bom pul ke an ke lut bom pul anak an kapre ka khai ke om kar bing long ge only kar bitet ke lide daga divasi te do bihari te do sammi se do nepali te do garo te do bengali te do bangali te do na pen ge mia te do an parsa me kapre ka khai do pigla marori de soli bihari sob do lavlang la dake kar bing long ge kapre ka jati do pigla lage lut pak polo bang e cepahem fu det polo ge arleng den cepahem fu long lo ban lo gen po chini lo ni si son alam atumu teneli nang thandam pang bar po israel det long bang isia det lo la pen hala dak isia det a recho do lo la pen ke sipahi tum sami do lo la pen ke la so arecho sami har sut khai phan ka chelang nang ji kache rap nang ji mo men ron thama bang kapre ka det pen wang lu plutang te che dandu nang ji
che dandun pen ilitum decherai doning po halaso richu sami mathata dela RJ akimi arloso panchong vipo van po lapen si chipang ridetik lapen si kupilo pete aning arong abohong titik aning chaparong ititik lapusom si penangan arni akai lapusom si dambom lapen ke arni si alang litum kaprega det tumpulo Israel det archu atum sta penangan asepahi pen arat pen archu pen ekdom also ning apana ning ketok ke hang apan abisidel alang litum amitanga det apan kacerai jipen muti pusi laben ke lasupen a jog akaprega det tum vang lo akaprega det tum alang litum a det akung tum alang litum kaprega det tum du akaprega det tum ron ke vang lo pen alang litum ron kachisik dun si ron kacedan dun lapin ke labang so ron long alang litum kacedan dun alang litum hain delo athi mani ar nam stame hasahut kan ning dokti arning dokti kam si klem pinak pon lapen ke alang lituma ning churui si arnam long dia cho hang ben si ako puthot alang lituma bang sami ami thanga deda khai phan puthot ron chedan thulo anan si alang lituma mi thanga ded a khai phan alang litum ron che pahai det si ami thang a deda khai phan sami alang litum chelang lo chelan na lo lapen ge non vot along sami ron kachidan thek nai mate ron along jok sami ki parremuni ki hai thoro bangai si Israel det hanonta vot long record lo det trok senior cap batai si pen ron kachidan sami adeta bang ke bhex sami la anadet ki the tum ron chidan lap sami parremuni delo thema people of latang te alang litum ami thanga deda khai phan chinghon park pik pen a potlo la pen ke chelang park pik pen a potlo haladak bang khai samya vedet pen a polo ami thanga a khai tum det si ong na polo la pen ke bang ka prega khai le do dam basamila halatum la ana vedet a pot la pen a jok se lang tum kopilo te jok van pen se do bomlo lapan ke akaprek along aracho labange nang litum anchini ne das tathek labang so aracho along bange kopilo protang te bang khai chi bipon pleng pena jok khala bang so bang khai bang methanga det akhai aphan alang litum che than che pare bom pen ajok akaprek khai det long isia richo phan nanga teng kenge bang hot bange kopilo tang te hala dak ke do abang khaya tum same hala tum long cherab dun pe na jaw kopilo putang te are cho phan same pawir klung lo ndapen ke sepahi tum mon same pawir klung lo bangre dagalom alam kahani ke lile bangre akaprega dim detalam labange tum akaprega dim detalam labange thanlab le posami non itum kachini dam samya jahak tum tripura adima deadlong bange penang anjong dam da son thak lo lang litum hemprek long tera phis sami ko pilo plutang te alang litum non pu sitami kaprek district jahang nang pen alang litum kaprek district long si donang rong ami thang stera dim long bange alang litum jat our size sami long du chepa long dun thek thedelo hala sohud ron thamang thurpen emprek bang long log lo hala sot ke charlie ke do o kali det pen a jog alang litum state aphan ke chari je aphan bengali pen bangali akhai tam phan pidelo ama men ama alang litum akhai aphan chipi lap voreng war sai pen dang lok alang litum akaprek war sai ansami chipi lap pen a jog Tripuri tum phan bange penang ana meaning than pon lap pena jaw alang litum hithi ko la le chong pu samya licensing than lap lo
la pen ke voter ID long samya mening than lap lo la puson len pata apeni a license saming than pel la puson ka chinek bom la puson ka holo bom pe na jok hala dak bange tripuri tum bange ningkan pharo an alang le tum chok chitik an bange alang le tum kapilo tripuri to ma khai chirai bom lang non amasta mining kan pharo latum state kilong derapen ningkan kebansi chari longji pusitami isia zero bidun kok pena jog inut bengali bang hala sohod arling the manhun sining kan pharo an si donang rong lopon tripuri len kenon het chong si state kilong lang asono sing aning kan pharo ana velang bon lasi latum non pinang ana ning kan ke chirai long bom lang ta thek athem ni karbeng long district ke north angbong pen ke first ke long cheng bang lo sami district council sita non an sami ning kan pharo bang pleng plelang la sonsi thek dam long pen chini dam lasi isia barim isia ban naya district council lo ke ban ong mater thuk kluilo mane thanga ching thur da we pin la puson si thek dam long la se hala su drong number folam the bange non sami e do bom lang la su pena jok penang ana karbi pimartum setami ame thang akopai lang nu kopai vi pu ki pu tum mane arnam pen aning ke dog aning ke hang a pinso dolong lo si pene sakuri do pinso chelong lo gari motor kado ko vi kedo a pinso chelong de ra phistami ko pilo tangte mobile pen Facebook long pen messenger long message ka chat pen video calling ke ching ki an para same audio calling ke ching ki la puson wrong number ka ching ki don thap ching pi dun proof pen a joga jaha ka tum penang an ko pilo tangte apin amit thang apiso so upon cheo bupsi akaprega apiso upon kang pipon lapen ke amit thang apin nana phan chiti chewar roxy amit thang asomar phan chiutkang bupsi chiti chewar kang roxy bang akapre kapina nong ke kadun la puson sitami alamu bangke ke dopi ke the bangke la hen lasi nilipini abange ke thanpon ji abangke ye mobile abangke la bangke pinangana sarbra tum sitami pinangana munitum sitami pulo mobile abangke isi othekte phone othekte farm poson se pinangana tum bang nili ke pachini ji po bangke mobile abangke la bangke lahaya ning kache do kache hang mate lahaya ke hing no online ke dam nang pu fan kali bang aprang si mobile kasel lamalam the nang li tum chini glap thane li than pa chini po mobile aprang si kasel lamalam the ke nang li tum ta matha da thegla so lambang a hoglam aprang hakko unuhut kopilo rotang te apenan phan apiso phan chikak sa kehlo chongda dam jui mate kehlo posting tang de te lepen apiso aso phan ka ching kilong le che theglong le la puson tum penang an sami do par sami don rap apunu pinu a ongani mate akorte tum pen sami la puson a kehlo do kok pena jok thang a birta sami long le de tik la puson la so birta kachi enje fancy ngabang su afun bang e paklang athema hakko bang sung pik alang le tum isia lutok pol bang so alutok dasi post office long alang le tum jog damji lapen ke halada ka pion bang ko ana hema don pachetang lapa phisi nang lam thike tok abang ke nang lituma arong abang ke nang leji la pusona bang ke alang litum der klui der pik tik akenang sot bang ke non la si don rap pi thike jang sami chibir talong le
amhang ke thek ke talon sami che thek long li la puson ason do piklo lahai pena posi ko pilo putang te labang so mobile bang ke klang don rap tum phan ka chingki don rabatum phan ke lang ji aphan video calling chingki mata yat entertainment thang akam avar sai ve ong lu putang te film lang running che parong ya jaji fan lapuson alun lam lahai kar jui phan tame lahai lun lam kar ju pen lahai film yat ke lang pen ko pilo patang te bang phan ka hon thi tha mate bang fan also fanning ke dogalam ekdom bebe lot seta mi ki thur seta nahogle dam same ekdom anudan nudaro so fan ke matha nang ji pu afan alam bang kali laseneli bang lamsi kadobo be fan same than pachini lo lase akinang soda kama fansi mobile bang ke use chot nai pusi than pachini lo para sami ke thanji bang ya kapre lam du piglang sami lam than bom lo te jek tum bang ya ning oi thu lak tu hai mini aning chipa aning jangi dung man aning jangi dung ta dur thek mani mina sami la hai bang ya ning ke oi nang ji lam kali ning jangji ning nang su nang ji alam ta kali ning chipa jangji alam stami kali labang so lam bang ya labang ke nang nitum card ju pen alang nili ke thana hok ma kalima kalang ma labang so lampen kachini pen labang so jong se a hok lup lutang te nang litum a hok ana thule do verna jong se a hok kali lutang te nang litum me thang aning hang a ling labang ke do thak tami pusom si nili than pachini lo ke than jilam do piglang sami nili sami yat asai chiklem nang do la simo apor misen arni apor hule puthot ako chingi se than ponlo nang pusong se nang litum bon same than pachini pen lan sin ni lam staming tonic kokpo bi kokpo